Pou nou, se pou konsiantiz dimoun ki zot bizin aret pirat nou, parski se nou travay, se nou gagn-pin. Donk, si nou, nou pe travay, apre lezot dimoun ki rekolte, pa bon. Donk, tou dimoun kontan seki nou pe fer. Donk, zot bizin kontan soutenir osi. Bizin premie dabor, bann dimoun ki pe aste CD pirat la, zot mem zot bizin konsian. Zot tourn lor semin, zot dir, "Wi, mari serye, nou get lor televizion, se pa gete." Me selman apre deryer zot pirat nou, li pa bon. Me respekte artis, parski li inportan pou respekte nou. E mo extrememan kontan zordi trouv artis, trouv danser, pint, skilter morisien inn reyni zordi pou sa lamars la, inik, istorik, e sirtou pou fer rekonet ki nou ena nou valer. Mo mari kontan ki mo trouv tou media inn zwenn zordi. Mo espere ki zot pou konpran sa signal for ki bann artis anvi anvwaye. Parski pa bliye, apartir le 5 desam ziska le 31, ena 500 000 dimoun ki inn aste pirat. Donk, li inportan ki nou tou inn zwenn zordi. E seki mo pli kontan, se linite, ansam nou pou kapav. Li bon ki nou amenn nou linstriman. Nou vinn la pou avoy enn mesaz for. Okenn mizisien pa pou zwe lamizik, parski nou anvi ki nou drwa respekte. Lev bann linstriman lao. Sirtou Ravann, pa bliye ki zordi zour, nou kiltir inn gagn patrimwann mondial. Nou anvi ki zot respekte li. Nou mari kontan ki tou bann dimoun ki'nn desann dan lari, zot kriye o e for, respekte drwa artis. Ansam nou rekriye enn dernie kou, respekte drwa artis. E la, nou lans enn mesaz tre, tre for. Parski nou anvi ki zot respekte nou drwa, nou anvi ki zot pran nou an konsiderasion. Nou anvi ki bann viktim koze, temwagne kouma zot inn britalize le 30 desam 2015. La pou kriye non a britalite polisier e nou anvi ki ena enn zistis ki fer. Le 30, mo ti sirpri kan mo ti dan Port Louis. Mo finn trouve zot pe vann 150 roupi, sa finn fer mo leker fer mal. Kan mo'nn demann avek marsan la, par ki drwa ki li pe vann sa, li dir mwa, get mari de mo mari. Sa fer deza plis de 30 an ki mo pe travay. Azordi, kan mo pou koze, mo pou dir bien, Lil Moris, nou ti koumans par lindistri kriyer, nou finn ariv osi lindistri di textil, nou finn gagn le tourism. Nou fode pa ki nou bliye. Azordi enn gran zour parski tou sinpleman, ena tou bann artis, tou bann kor de metie reyini. Tou dimoun reyini isi, savedir ki ena enn indistri artistik dan Lil Moris. Nou dan enn pei kot nou existe. Deki parlman rantre, se nou dosie ki nou. Zordi dan linite, aplodi zot mem, artis morisien. Zot pe vinn donn enn lexanp a tou dimoun ki dan linite nou pou fer avans bann zafer. Mo dir mersi tou sa bann frer ki deryer mwa la, ki lanwit lizour inn travay pou zordi, leker kontan, ki tou kominote artis kouma enn sel, zordi nou vinn dir wi a enn nouvo lavenir. Mo ti a voudre ki dan lazout elektoral, kan politisien vinn arang zot, vinn rod zot, vinn solisit zot, dimann bann politisien ki ou ena pou artis dan ou program. Parski nou tou ki la, ena zanfan ki anvi fer lar, anvi fer komedien, vinn mizisien, dimann bann la, parski samem lindistri lavenir. Bon, sa fer preske trwa semenn nou pe travay lor la. E ena bann aksion ki inn pran par DPM mem, kot tou le merkredi nou pe rankont bann artis. E dayer nou finn ed zot, DPM finn pas o kabine pou nou ed zot de kote Tourist Welfare Association. E de sa kote la nou pe ed zot. Me nou ena boukou bann aksion ki nou pran. E zot finn vini, zot propoz nou kouma bann high powered committee. Sa si nou respekte. De kote bann exper etranze osi pe get sa, me zot le nou ki nou sanz copyright 2014, parski mo bizin fer resortir ke se pa nou. Problem la, li la depi avan. Me aster nou, nou pe kooper avek bann artis pou nou redonn zot bann fasilite, pou ena enn bon lalwa kot protez zot bann ev ki zot pe fer.